Gençler cezaevine atıldı. Dünyada böyle
Oh
Yese kutimbuye wakutanya alinawe sana kiwale chilimuntawi ya mikwingwilima komahima iwe muchielo mwala unene misiliyo anaukana nasanduka wokala pangoja Mustafa woke
Yesu tupindula nanganjiali kupeza zose zapatiko la pasi koma kukhala wopanda Yesu mwini moyo mwini zonse koma kukhala wopanda Yesu mwini moyo mwini zonse ndifunitsa kuyenda naye ili ndimukonda ndimusata ili ndifunitsa kuyenda naye ndimukonda ndifunitsa kuyenda naye ili ndimukonda Ndizamsatabe ndikumpembezabe ndizamkondabe ndine wake ndichifuko chake anasiya ufumu ndufulu wake kundikhulane ndimwazi wake chona kwitsatu chisomo chake choncho ine ndifunitsitsa kuyenda naye kukhala naye Oh,
chikondi chanu chilibe obigisana naye. Your love is a love for all loves. Nakale ndima kuchimwira ni tsiku ndi tsikulo kwa mabesi mumatengera mpulupulu zango mumandikonda be zuwa kutuluka kulowa masiku kumapita wiki mwezi miezi chaka kulisunga osalipira kantu chikondi chanu chaposa zonse chikondi chanu chabambana bamba mwayenera ulemu babu zomwe ndiyenera zikana kala
makanda si chintu cha bafupi ambuya matikonda munalizo pinga zambiri kuti tikule chikukukolera liwombo kumera mano koma mbuya atibyoretsa lelo ndikamayimba mbuya nzakutamani zakukwezani mwayenera ulemu ndikamakala ndilibe nkawa ndimangoja kumangonenemba tupila ulele osalipila kantu chitumbuye choyanganira moyo waine wayawonso osalipira kantu ali ndichi chitumbuye kumati kuza msiku uyu wandali uyu wafupi ali yeseso mukala osalipira kantu meneti machimwira mukukala tachimwira muntu ukana ndiuza koma mbuye sali chonjo akufuna ulape osazitengera zintuzi ine mwachizolowezi tsiku ndi tsiku ndiyenera kuntamanda ndi wankulu